Iti probinsya ti Benguet na ingat maiparit ti Panagpatayab iti unregistered drones kadag iti natatao a lugar. Iti batbalbalan kalinga na ilukatan ti Posway Bridge. Adda detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti Benguet, maiparitan ti panagusar kadag iti drones nga awanan iti Protected Area Management Board clearance, gapotan obserbaran dagiti unauthorized drone operations iti Mount Pulag Recreation Ground. Dagiti saan nga otorisado nga operasyon ti drone ti nakaigapuanan ti congestion, inconvenience kadag iti bisita, ken panakadelay ti panaggaraw dagiti trekker. Mamulta dagiti aglabsing iti daytoy. Kabayatan na, nalpason ti Road Surface Correction Works ti Department of Public Works and Highways, iti dito road nga agturong iti Baguio City, particular iti paso ti Camp 2, Tuba, Benguet. Panggap dito'y masigurado ang naannayas, natalgad kan komportable ti panagbiyahe dagiti motorista. Agtultuloy mo ti monitoring ti ahensya tapno maipanamnama ti natalgad kan epesyente at daloy ti trapiko para iti publiko. Iti Kalinga, nailukatan tinapabaro a Posway Bridge iti Posway Balbalan, amanamnama amang pasaya at iti economic growth iti komunidad ti Posway, ababaan, dawangan, ken balantoy. Napondoan daytoy babaan ti pamana program ti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Ti infrastruktura ket resulta ti panagtitipon ti gobyerno tapno mangyeg iti panagrangay ken panagdoras ken mangsustinir iti talna kadag iti narigat a madanon ken naapektaran iti panagsusupyat a komunidad. Ken iti apayaw, adday tanti access dagiti umili ken bisita iti baro nga electric transport option, gapotay nyam ammo ti probinsya ti Itranvia kabayatan ti 31st Foundation Day celebration na. Naidisenyo ti eco-smart vehicle amang suporta iti lokal at turismo. Bayat nga ito kon natin nadaldalos awagas ti panagunay kadagiti kang runaan a ruta. Kaspasot dagiti aktibidad ti anibersaryo, libre ti panaglugan manipudluna aging ga iti pudtol. Amang tadi ti gundaway ti publiko amang padas iti electric transport. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.